Já, elskan mín, hvað? Mér langar að segja svolítið. Já. Mig langar að fara í sund. Þau komast ekki í sund. Já, ég veit, það er búið að loka sundlegin. Og mér langar að fara til ömmu. Já. Það er rosa langt sem ég sé hana. Ég veit, það er svo erfitt að geta ekki heimsa. Því að það út af koronavirus. Já, við komum það ekki út af koronavirus. Já. Það er búið að loka sundlegin. Það er búið að biðja að fara ekki að heimsa ekki ömmu. Sagði það sama í gær, mamma. Ég veit, ég sagði það í gær. Ég segi það líka í dag. Hvenær fæ ég það sá, mamma? Strax eftir veiruna. Þarf ég að vera þolinmóð? Þú verður að vera mjög þolinmóð. Og ég líka. Og við allir, við þurfum að vera svolítið þolinmóð. Þrýr. Við langar svo mikið í sund, mamma. Nei, elskan ekki. Strák sem að heitir Jósef og við skulum sjá hann hérna af því að hér er Jósef og á fimmtudagsmorgun klukkan kortir yfir tíu þá tók hann Jósef eftir því að eitthvað skrítið var að gerast. Við sjáum eyru og við sjáum skott. Allt í eldhúsinu var bara eins og venjulega nema að hraðsuðuketillinn var greinilega að breytast í kisu. Þetta er nú skrítið, hugsaði Jósef. Hann ákvaði að fara bara inn á herbergið til að sjá hvort allt var ekki öruglega eins og venjulega inni á herberginu. Sjúkir sem betur fer. Allt var eins og í morgun þegar hann vaknaði. Svona lítur út inni á herberginu. Allt í einu sá hann Jósef að eitthvað skrítið var að gerast. Eitthvað skrítið var að gerast með inni skóin hans. Hann er breytast í einnig krumma. Í krumma? Haldið inni skóin sé að breytast í krumma? Já, hann er breytast í krumma. Sjáuð hennar vængina? Já. Og hvað er hérna? Hvað sjáuð ég? Goggur. Goggur. Hvernig er hann núna á svipin? Hissandi. Hissa, mjög hissa. Hvað er eiginlega að gerast? Og líka ekki vel. Já, ég held líka það. Það skulum við sjá. Hvort að allt er eins og venjulega inni á baðherberginu. Þetta er krumminn. Skólinn. Skólinn. Krumminn. Hvað sjáum við, segir þið? Hvað sjáum við inn á baðherberginu? Er vaskurinn að breytast? Sjáum við þannig er munnur? Það er líka fætur. Ó. Þarna. Og líka skó. Og hver er að fela sig þarna fyrir aftan? Kisa. Kisa. Einu sinni var kisan. Hvað er kisan? Hvað er kisa? Þarna fyrir aftan sjá. Hérna. Pabbi fór að sækja mömmu og þess vegna er hann Jósef einn heima. En pabbi sagði reyndar svolítið skrítið þegar hann fór.
Hann sagði, Jósef, núna mun allt breytast heima hjá okkur. Núna er allt að fara að breytast, ekkert verður eins og venjulega. Og svo fór hann til að sækja mömmu. Hann líður ekki mér. Ég kem eftir smástund. Getur þú verið einn heima í smástund á meðan ég sækja mömmu? Já, sagði Jósef. Ég held nú það. Nema þegar Jósef sagði það við pappa, þá hefði Jósef ekki hugmynd um það að allt myndi fara að breytast. Var það ekki einmitt það sem pappi sagði líka? Nú fer allt að breytast heima hjá okkur. Nú verður allt öðru vísi. Var það þetta sem að pappi áttu við? Nei. Nú fer hann inn í stofu í staðinn, hann ætla að setjast upp í sófa, kannski ætla hann að horfa hans á sjónvarpið. Nú skulum við sjá. Hér er líka eitthvað skrítið að gerast. Sófinn er að breytast í krókudíl. Var það þetta sem að pappi átti við? Já. Já, nei. Já. En hvað er að gerast hér? Ég sé skott. Sér skott? Hvaða skott sérðu? Þetta er krókudílaskotti. Er þetta krókudílaskott? Hei, þetta er kísu. Er það krókudílinn hérna? Já, ég sé kísuna, Sjáðu kísuna hérna? Ég hitti Er kísan að breytast aftur? Hvað er konan? Já, hún er að breytast. Hún er að breytast í slöngu. Er hún að breytast í slöngu? Jó. En skríti. En hvað þetta skríti? Gáum. Eftir smá stund, þá var hægindastólnum farin að breytast ennþá meira. Og nú sjáum við. Ó nei, þetta er stór hættulegt að vera inni í stofunni núna. Það er górilla í hægindastólnum. Það er krókódíll með beitta tennur. Og líka snákur. Og hann getur étið mann. Og líka snákur. Og það er snákur hérna líka. Ég skal sjá hvað það breytist örlítið meira. Munið að ég talið að gluggatjöldum væri að breytast. Já. Pröfuðu að fylgjast með hvað gerist núna. Við fléttum. Ég veit hvað. Og skulum við sjá hvort að gluggatjöldum breytist. Breytist í putta. Í putta. En hvað er að koma fyrir krókódíl? Banani. Krókódíl að breytast í banana? Já. Ég hugsa það. En núna, hugsa Jósef, ég vil ekki vera lengur hérna inni. Nú ætla að fara út. Og kannski er allt, vonandi, er allt eins og það á að vera eins og venjulega úti. Það er ekki. Hann opna útihurðina og hann fer út. Fótboltinn er að breyta. Og sem betur fer, allt lítur út eins og vanalega. Fótboltinn er að breyta. Ég veit hvað. Ó nei, er eitthvað að gerast hér? Við skulum flétta og sjá. Er fótboltinn að breytast í... Hann sparkar fótboltann hana. Fótboltinn flýgur upp í lofti og breytist smá saman í egg og allt í henni heyrist. Og út úr egginu flýgur risavaxinn storkur. Að breytast í egg! Já, breytast í egg. Já, Jósef sest upp á vegg og horfa í kringum sig. Það er greinilega ekki hægt að vera í fótbolta núna. Kannski get ég farið að hjóla, hugsar hann. Og hann klifrar upp á hjóli, stígur upp á hjóli. Er eitthvað að breytast sem að þið sjáu? Er eitthvað að breytast á dekkinu? Já. Hvað er að breytast, sjáu þið? Veit ekki. Við vitum ekki ennþá, kannski sjáum við það næst. En hvað er að gerast hér? Sópin er að breytast. Í fílaranna. Ég sé ekki fílaranna. Ég sé eitthvað annað hér. Sópin er að breytast í... Bein. Og eitthvað hér. Hvers konar dýr skyldi þetta vera? Brokkoltur. Er þið tilbúin? Já. Ég sé krumma. Ó nei. Hjóli var að breyta. Veit ekki hvað er skúpa. Það
kroppin breytist í rana. Og brottir. Ég held að það koma fíl. Er að koma fíl? Já. Aha, gæti vel verið Jósef klifra upp. Hann er nú að horfa inn á gluggann. Af því að ef að sjáu þið, ef að raninn er hérna megin, hvað haldið þið séð þannig að hinum megin? Fíl. Gæti það verið? Já. Jósef klifra upp. Ó nei! Er þetta fíll? Já. Eða er þetta eitthvað annað? Rísa fíll. Og rísa augur líka. Gæti það verið górilla? Já. Það er búin að koma góriða. Nó, jæja. Er það tröll? Já. Já, gæti það verið svona. Er það rísa? Stór appelsínugul augu sem að starra beint á Jósef. Við sjáum ekki andlitið á Jósef, en hvernig haldið hann lítur út í framan? Hvernig líður hann núna? Hissandi. Svona, mjög hissa. Haldið hann sér hrættur líka? Og svo dætt. Er hann svona? Kannski hús er breytast líka. Kannski er hús að breytast. Jósef er búinn að fá nóg. Nú vill hann þetta ekki lengur. Hann ákveði að fara inn á herbergið sitt. Og fara inn á herbergið og slökkva ljósið og fela sig þangað til að pabbi kemur heim með mömmu. Er það ekki bara góð hugmynd? Nei. Hann vill ekki sjá alla þessa breytinga. Honum líst bara ekki lengur á þetta. Hann er að fer inn á herbergið sitt. Hann loka varlega, hann slökkva ljósið. Það er alveg dimmt núna. Og svo heyrir hann eitthvað. Bíllinn er að koma heim. Pabbi er að koma aftur með mömmu sem hann fór að sækja sem betur fer. Jósef heyri líka að mamma er að kalla. Jósef, hvar ertu? Jósef! Ég hún kallað, Jósef, hvar ertu, Jósef? Ég er komin heim. Ertu ekki orðin spenntur? Kallað mamma. Nei, Jósef er eiginlega ekki mjög spenntur. Þetta er ómikið að breytingum, finnst honum. Jósef, komdu nú að sjá. Það er alveg yndislegt. Komdu nú að sjá. Við komum heim með systir þínu. Mamma! Er hún ekki yndisleg? Er hún ekki... Hvað segir maður lítið böll? Er hún ekki... Sæt! Er hún ekki sæt? Þú hefur breyst í stóru bróður. Alveg rétt. Og nú settist þú inn í sófa og Jósef var að halda litla systir. Og allt í einu er allt alveg eins og venjulega, en samt ekki. Þetta eru skrýtni tímar, en mjög góðar. Köttur út í mýri, settu bási stýri, úti er undarlegt ævintýri. Ertu ekki hann leið á þær inni? Ég sé það alveg á þér. Ég er búin að vera að leita að mömmu og spyrja hvort meðum ekki bara að fara niður í fjöru. Jó, einmitt. Ég held að þú væri sko alveg til í það. En hefur eitthvað séð hana? Ha? Nei, ekki neitt. Ertu alveg ómöguleg? Ha? Greið mitt ef ekki bara leita henni saman. Getur gert það? Já, út eitthvað alveg ómöguleg, ég sé það. Halló? Já. En hvar er hún? Við erum búin að leita allstaðar. Hvað, býttu við, ég held kannski hún gæti verið inn í herberginu mínu. Mamma, ertu nokkuð að taka til inn í herberginu mínu? Hún svarar ekki. Ég held ég fari bara að kíki. Mamma, ertu þarna? Viti, krakkar, þetta er ekki mamma. Þetta er sko bara ekki mamma. Sko, fyrsta lagi finnst mömmu ekki gamna að leika sér á kubbunum. Í öðru lagi er mamma ekki svona stór. Hvað er þetta eiginlega? Svona þessi brúnt og stórt og með svona risastóran maga og tennur, lítil eyru og augu. Ég held að þetta sé flóðhestur.
risastór eitt flóðhestur í herberginu mínu. Ég ætla að vona að skriði ekki upp í rúmið því að það brotnar það. Ég þarf að láta að mamma vita. Mamma! Mamma! Krakka vil ég segja með mér. Mamma! Mamma! Hvar ætla hún sé? Haldiði kannski að hún sé inni á klósetti. Nei, vitiði krakkar, þetta bara ekki mamma. Þetta sko ekki mamma. Hvað, þau eru gul með hala og svona hár hérna. Þau eru voðalega krútlega og sæti, ég vissi þau gera ekki neitt. Eða hvað, þau gætu kannski gert eitthvað. Ég man það núna. Ég held að þetta séu ljón. Ljón, ég ætla ekki að kýta þau. Þau eru líka tvö. Ég bara einn. Mamma! Mamma! Hefum við að segja saman? Kollum á hana. Mamma! Mamma! Hvar ertu? Ertu kannski í herberginu þínu? Nei, krakkar. Mamma ekki í herberginu sínu. Það er svo ykkur allt önnur dýr. Með bara rosa langa hálsa. Og byttu nú við og einn að hoppa á rúminn hennar mömmu. Hoppandi og skoppandi, ég má aldrei gera það, mamma verður brjáluð. Og svo, nei, hvað, fann að leika sér með bíla? Þetta eru bílarnir mínir? Hvaða dýr eru þetta eiginlega? Með langan háls, doppótt. Gæti verið. Að það væri gírafar, gírafar í herberginu hennar mömmu. Mamma, mamma, það eru gírafar, einn, tveir og þrír gírafar í herberginu þínu. Þetta bara ekkert sniðu baði. Nei, það sko krókódílar á baðinu mínu. Ég svolítið smeg við þá. Krókódílar. Einn að nota tannbustan hennar mömmu. Tveir litlir. Hvað eru þeir hennar margir krókódílanir? Einn og tveir og þrír og fjórir. Mamma! Mamma! Hvar ertu? Eigum við að kalla á hana krakkar. Mamma! Mamma! Hvar ertu? Já, mér grunaði nefnilega að mamma væri inn í stofu. En hún það bara alls ekki. Því það eru eitthvað risa dýr inn í stofu. Ég ætla að vona að þetta dýr hafi ekki sest á hana. Mamma! Þau eru svo stór. Og þau eru með svona langan rana. Og stór eyru. Og alls svo stór. Ég held, krakkar, ég held þetta sé fíla. Haldi ég það ekki líka. Og ég held að það sé ekki gott að láta fíl setast ofan á sig. Og þeir eru svo margir. Einn, tveir, þrír, fjórir, fimm. Fimm og þeir eru að lesa bókina mín. Það er eins gott að þeir rífi ekki blaðsíðnar. Vil ég kalla með mér? Mamma! Mamma, hvar ertu? Mamma, ertu kannski bara búin að loka þeir inn á skrifstofu? Nei, ég held að mamma sé ekki að fela sig á skrifstofu. Það eru ykkur allt aðrir sem eru að fela sig þar. Hvaða fuglar eru þetta eiginlega? Ég held þetta sé alveg pottið fuglar. Þeir eru með langa fætur, langan háls og gogg. Og þeir eru bleikir. Bleikir með langa fætur, langan háls og gogg. Ég held ég viti hver þeir eru. Þetta eru flamingóar. Þetta er svo flott orð. Og þeir eru svo margir. Einn, tveir, þrír, fjórir, fimm og sex flamingóar í skrifstofan hennar mömmu. Krakkar, ég held við ættum að kalla á mömmu aftur. Mamma! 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 Ertu kannski inni í eldhúsi?
Mamma er ekki inn í eldhúsi. Í fyrsta lagi þá smjattar mamma ekki svo. Nei, þetta sko ekki mamma. Ég sé að það eru beittar klær á sem dýrum. Og ég sé að þau eru svolítið gráðu líka. Þau eru verið búin með allt í ískapnum. Brún með klær og svolítið svona. Ég ætla bara að segja að þau væri bangsaleg. Já, eins og bangsin minn. Þetta eru öruglega birnir. Þá þetta kannski bjarnamamma, bjarnapappi og allir bjarnarhúnarnir. Vá, hvað eru margir? Ég ætla að telja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7 birnir í eldhúsinu. Hennar mömmu. Ég ekki viss að mamma verði ána með þetta. Mamma! Mamma! Mamma, vil ég segja með mér? Mamma! Komdu strax inn í eldhús! Komdu inn í eldhús, mamma! Ég held þú þurfir aðeins að koma og sjá. Ertu kannski inn í stofu, borðstofu? Ó, nei, mamma, sjáðu hvað er búið að gerast. Og púslið sem þú er búin að vera að púsla alla páskana. Fá öll 800 stykkin, mamma. Þú sem sagðist... Ég veit að ég líka mjög fúl. Ég mjög fúl. Ég held að Tessi vilji bara reka öll þessi dýr í burtu. Heyrðu auðfita. Þetta eru... Grísir, þið sáu það strax var það ekki, ég held það, grísaskammir, mamma, vil ég kalla með mér, mamma, komdu og sjáðu, þú verður sko alveg brjálu þegar þú sér þetta, ég held ég verið að telja þá, það svo margi, ég veit ekki alveg hvað ég geta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 grísir að rústa púslinu hennar mömmu. Mamma, nú sko bara eitt að ræða. Ertu inn í stofu? Mamma! Ó, nei! Mamma er sko ekki inn í stofu. Það er sko önnur dýr og það er alveg fullt af þeim inn í stofunni. Að svo mikið læti í þeim. Og þeir að sveifla sér í gardínunum hennar mömmu. Ó nei, hún var búin að gera svo fínt fyrir páskana. En núna allt komið í rúst. Hér einn að fela sig. Einn að hanga. 2. Einn að hvolfi. 3. Einn. Hérna 4, ég veit ekki eins og hvað hann að gera. Og 1, 2, 3, 4, 5 er bara að borða alla bananana sem áttu að fara í bananabrauðinu mömmu. Og svo er hérna 7 að sveifla sér og 7 er meira sér að ulla. Og 8 og 9 er að hlaupa eftir mér. Ég held þetta séu. Er þið ekki sammála? Ég held þetta séu apa skammir. Já, ég held það. Ég held að mamma myndi segja það. Apa skamminir ykkur, myndi hún segja. Ef hún tæmi núna bara strax sem ég held að séu bara góð hugmynd. Mamma! Komdu! Eru allir á eftir mér? Og veistu hvað, mamma? Það er dýragarður inn í húsin okkar. Og ég veit að ég bað að fá að fara í dýragarðinn. En mér finnst þetta ekki svo gaman að hafa dýragarð í húsinu okkar. Það er nefnilega dýragarður í húsinu okkar, Tessi. Ha? Já, ég veit að þú ert líka dýr. En það er sko dýragarður í húsinu. Og þá er bara best fyrir okkur að fara niður í fjöru þangað til mamma kemur heim. Ertu ekki sammála? Já, ég veit, nú þetta sammála, nú þetta sko ekki ykkur að...